Que en esta ocasión vamos a llegar a esta cascada caminando aproximadamente 2 millas. Bueno, primero empezamos, está un poco empinado y hay que subir varias escaleras. Esto es en Sequoia, es un trail de ida y vuelta, aproximadamente 3 millas, 3 y media, pero vale completamente la pena. Vamos caminando en este sendero. Y aquí, como podemos ver, está lleno de árboles, el río pasa a la derecha y a lo lejos se puede ver la cascada. Seguimos caminando, vale 100% la pena caminar en estos bosques. Había demasiada agua, todo estaba verde. Esta cascada es épica. Cae desde la montaña y se vuelve